Hai changsatan na·simang sakantiko rimchaksoa ia angni kan·dikgipa video-na. Da·alba an·ching Isolni kattaoniko adita nianiko dakgen. Anga na·simangna Isolni ge·gita mingchik niamni gimin ra·baaha. Da·alni somoioba ia apsan Isolni ge·gita mingchingkon ra·baenga. Aro re·anggipa video an·ching Isolni ge·gita mingchikingnikon niangaha. Da·alde dingtang dake na·simangna ra·baenga. Isolni niamde Isolni cholon bewal ingipani gimin. Isolni niamde Isolni cholon ba Isol gitaan ine an·chingara nikatna gita man·gen. An·ching ia sastroniko da·alba nianganiko dakgen. Bang·a manderang niamni gimin, uijaani gimin niamko namen mitchiaona sokangpilaha. Niamde namgijagipaona dilanggipasa ine chanchiaona sokangpilaha. Niamde sao on·ako man·gipa aro niamde siaona dilgipa inesa bang·a manderangan chanchiskaa. Indiba indake ong·ja ka·sa ripengrang. An·ching da·al niamni gimin niangengon, an·chingara Isol gita apsan ong·ani giminsan niangaigen. An·ching hai sastroko poraina. Ia niamoara Isolni cholon dongbebeama? Hai, an·ching niangskaigen. Luk odhai 18, pod 19-ko anga na·simangna poraiatchenggen. Unon Jisu una injok, angko maina namgipa ine ina? Saksana agre namgipa gri, uan Isol. Saksana agre namgipa gri, uan Isol. Isolko namgipa ine aganenga. Apsan daken, Rom odhai 7 pod 12. Uni gimin niam rongtala aro ge·eta rongtala aro kakket aro nama ong·ana. Iaba namgipa inemna an·chingara niamko nikatna gita man·gen. Isolba namgipa, niamba namgipa, na·simang poraie rikaibo na·simangna aganatskaigen. Anga na·simangna poraiatna gitade bang·en video-rang ru·anggen. Uni gimin na·simang noktangtango Bible tangtangko poraisona gita cholko man·gen. Matthew odhai 5 pod 48. Inoba Isolko chu·sokgipa ine agana. Anga poraiatna, uni gimin na·simangni salgio donggipa Pa maikai chu·sokgipa ong·a, na·simangba indaken chu·sokgipa ong·bo. Iano Isolko chu·sokgipa ine aganenga. Apsan daken Gitrang 19 pod 7 aganenga. Jehovani niam chu·soka, ua janggiko pil·ata. Jehovani niam, Jehovani sakki mangraka, ua sontolgipako uigipa daka. Iano Jehovani niamko chu·sokgipa ine agana. Isolba chu·sokgipana, Jehovani niamba ba Isolni niamba chu·sokgipana ne. Niam aro Isolming apsan ong·aniko an·ching nikangna gita man·gen. Maina niamoara Isolni cholon donga. An·ching Isaiah odhai 5 pod 16-ko indake sea gnang. Indiba kotokrangni Jehova bichalo chu·atako man·aha aro Isol rongtalgipa kakket dakao rongtala ine inako man·aha. Iano Isolara rongtalgipana aro kakketgipana. Apsan dake Rom odhai 7 pod 12 an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin niam rongtala aro ge·eta rongtala aro kakket aro nama ong·ana. Rongtalana niamara aro kakketgipa ong·ana. Apsan daken, hai Deuteronomy odhai 12, Deuteronomy odhai 32 pod 4-ko nina. Rong·brak uni dakania chu·sokgipa, maina uni re·ani pilakan kakket, bebegipa Isol kakket gijani gri, kakketgipa aro sronggipa uade. Iano Isolko ba Jehovako kakketgipa ine agananiko an·ching nikna gita man·gen. Apsan dake an·ching poraiba·manaha Rom odhai 7 pod 12-niko na·simang poraitaibo ino niamko kakketgipa ine agananiko an·chingara niktaina gita man·gen. Ian Deuteronomy odhai 32 pod 4 an·chingni poraiba·gimin gita iano Isolko bebegipa ine agana. Apsan daken Gitrang 119 pod 142-ko na·simang poraigenchimode, ianoba niamkoara bebegipa ine agananiko an·ching nikna gita man·gen. Isolara bebegipana aro niamba bebegipana. An·chingara sastroniko niatgenchimosa rongtale nikna gita man·gen. Mo, niamni gimin, niamni gamchatani gimin an·ching uina gita man·gen. Apsan 151 podnikoba niode nikna gita man·gen. Niamara bebegipa ong·a ine agantaianiko an·ching nikna gita man·gen. Re·ongkata odhai 9 pod 27-o indake aganenga. Unon Parao mande watate Mose aro Aronko okamataha. Aro uamangna aganaha, anga ian pako pap dakaha. Jehovan torome ong·a, aro anga aro angni manderangan manderangan namgijagipa ine agana. Iano Jehovako toromegipa ine agananiko an·ching nikna gita man·gen. Rom odhai 9 pod 31-niko niode nikna gita man·gen. Na·simang ia niamara toromni niamna. Apsan daken Jehovani toromi ong·aniko ba Isolni toromi ong·aniko an·chingna Luk odhai 7 pod 29-ba janapaniko nikna gita man·gen. A·bachenga 21 pod 33-ko an·ching niode nikna gita man·gen. Aro ua Bersebao bolko ge·e, uano ua jringjrotni Isol Jehovani bimingko okamataha. Iano Isolko jringjrotni Isol ine an·ching poraie man·aha. Gitrang 111 pod 7-ko niode nikna gita man·gen. Na·simang jringjrotna kingking mangrakatahana, ia niamba jringjrotni niamsana. Jringjrotna kingking mangrakatako man·gipa niamsa. 1 Johan odhai 4 pod 8-o aganenga, ka·sagijagipa Isolko uija, maina Isol ka·sara ong·a. Ka·sagijakgipade mamung saloba Isolko uija, maina Isolde ka·sara ong·ana. Isolara ka·sara ine an·ching agananiko nikna gita man·gen. Apsan dake Rom odhai 13 pod 10-ko niode nikna gita man·gen. Niamara ka·sara niamko chu·sokatana. Ia niamara ka·saona dilgipa ine an·chingara nikatskana gita man·gen. Hai, Johan odhai 9 pod 5-ko poraina. Anga a·gilsako dongmitingo anga a·gilsakni seng·a. Apsan podkon, apsan Johanni segipa odhai 12 pod 46-koba ia apsankon Jisu Kristoa anga a·gilsakni seng·a ine agananiko nikna gita man·gen. Hai, an·ching nirangna Gitrang 119 pod 105. Nang·ni katta angni ja·rangna chakki aro angni rama dilna seng·ani ong·a. Ia Isolni ge·etaba seng·ani ong·skana. Jisu Kristoba seng·ani, Isolni ge·eta niamba seng·ani. Hai, an·ching Jeremia odhai 10 pod 16-ko poraina, o pod 6-ko, Jeremia odhai 10 pod 6. O Jehova, nang·gita darangba gri, na·a dal·gipa aro nang·ni biming bilo bilakgipa. Jehovara ba Isolara namen dal·gipanakon. Dal·gipa ine aganenga. Deuteronomy odhai 3 pod 24-koba na·simang dal·gipa ine Isolko agananiko nikna gita man·gen. Gitrang 47 pod 2, Gitrang 48 pod 1. Ianoba Isolko dal·gipa ine agananiko nikna gita man·gen. Apsan dake niamkoba Gitrang 119 pod 96-ko niode nikna gita man·gen na·simang. Isolni niam namen apalbeana. Aro Isaiah odhai 42 pod 21. Uni kakket ong·ani gimin niamko dal·atna aro uko rasong chaatna Jehova namnikaha. Niamba namen dal·gipa, Isolba namen dal·gipa ine an·chingara Sastroniko nikangna gita man·enga. Minggipin dakeba an·chingara niamko niangskana. Minggipin dakeba an·ching niamko niangskana. Mai dakgipao ia niamkoara seachim? An·ching niangskana. Sastroniko Re·ongkata odhai 31 pod 18-ko na·simang nigenchimode, ia niamkoara rong·pilengo seaha ine an·ching nikatna gita man·gen. Rong·pilengo, lekkao ong·ja, dingtang dingtang a·ani bolni maibao ong·ja, bimango ong·ja, indiba ro·ongo seaha, ba rong·pilengo seaha ine nikna gita man·gen. Maina rong·pilengara, maini gimin rong·pilengo seaha? An·ching ia ro·ongni giminba niangskagen, ro·ongni oltoara maiachim? Hai an·ching ro·ongni oltoko niangskanajok. Maini gimin ro·ongo seaha, maini gimin ia ro·onga gamchatachim? Hai, 1-gipa Korintirangna odhai 10 pod 4-niko na·simang poraigenchimode niksona gita man·gen. Anga poraiatgen, aro pilakan apsan Gisikni ring·aniko ring·aha, maina an·tangtangko ja·rikgipa Gisikni rong·brakoniko uamang ring·aha. Aro ua rong·brak Kristo ong·achim. Ro·ong ba rong·brak uarangde Kristo ong·achimna. Apsan dake rong·pilengba Kristoni bimang gitan ba Kristoni bak gitan ong·a ine an·chingara nikatskana gita man·gen. Deuteronomy odhai 32 pod 4-ko na·simang nibo. Mati odhai 16 pod 18, anga angni mondoliko ia ro·ongni kosako rikgen ine agana. Kristoara an·tangko pangchake mondoliko rikna gita agananiko an·ching nikatna gita man·gen. Maina ia ro·ongara Kristoni bak ong·achim, Kristo an·tang baksa toachim. Ia niamba ro·ongo seaha ine an·ching nikatna gita man·gen. Aro ro·ongni oltoara Kristokoba miksonga ine an·ching nikatna gita man·gen. Johan odhai 1 pod 15 dike aganenga. Johan uni gimin sakki on·a aro inwate ina, angni ja·man re·bagipa angna skang ong·aha. Maina ua angna skangon dongachim, ine jeni gimin anga aganaha ua ian. Johan aganenga, angni ja·man re·bagipa angna skang dongachim ine. Maini gimin angna skang dongachim ine agana? Ua Jisu Kristoa rong·brak ine an·ching agananiko nikangna gita man·aha. Apsan dake niamko Mosechi Moseni jako Isolni see on·atenggipa niamara, ge·gita ming 10 niamara, ro·ongo seaha. Ua ro·ongko a·gilsakonan on·atsoaha. Uara Jisu Kristoko miksongsoana ine an·chingara nikatna gita man·gen. Ua Johanna skangna a·gilsako ong·so man·ahana. Johanna skang a·gilsako ong·so man·aha. Apsankon poraina, Johan odhai 1 pod 45-ko an·ching poraina. Philip Nathanaelko man·e una aganaha, Jeni gimin Mose niamo aro katchinikgiparang seachim, ukon chinga man·aha. Uan Josepni depante Nazaretoni Jisu ine aganenga. Ua niamara Nazaretoni Jisuna. Ua niamara Kristoni cholon bewal ine an·chingara rongtale nikatna gita man·gen. Ua niamara Kristo gitaba ong·achim ine an·chingara nikatna gita man·gen. Uni gimin niamko galgenchimode an·chingara Kristoni cholonkon galengjok. Kristoko gananikon an·chingara galengjok. Uni gimin niamde namen gamchatbea ine an·chingara rongtale ma·sie ra·giparang ong·na gita nanggen. Niam dongjagenchim ong·ode namako dakna uijawachimna. Uni gimin bang·a skigiparang niam gita skija. An·tangtangni uiani gitasan skia. Uni gimin an·chingna Isaia odhai 8 pod 20-o aganenga. Niam aro sakkichina hai. Ia katta gita uamang aganjaode beben uamangna maming seng·baa dongja. Niam aro sakkichina hai. Ua katta gita aganjaode ba skijaode maming seng·baani dongjana. Janggi tangani bewal cholonko an·ching ma·siaigena. Isolni katta gita skigijaniko an·chingara ma·siaigena. Uamangni betechiin uiarigena, ka·sara ripengrang. Uni gimin Isol jeko ge·etaha, Isol jeko una bamchina gita niamko donahachim, iako an·ching ja·rikna gita nangenga, ka·sara ripengrang. Maina niamde Kristoni cholon bewal ine an·chingara rongtale skie ra·na gita man·gen. Maina niam aro Kristo ba Isolni cholon bewal ong·ani gimin ua an·tang baksa apsan ong·e skianiko an·chingara rongtale nikatna gita man·skaha. Iarangsan da·alo angni na·simangna ra·baenggipa kattade ong·a. Na·simangna Isol bang·bea patiani ong·china aro na·simangna uiatani sokchina. Uni gimin angni video-ko ianon dontongna kusi ong·bea, sakantikon mitelbea.